Pan mae rhywun yn cyfarwyddo darn o theatr safle benodol, mae o chydig bach fel cyfarwyddo ffilm i ryw raddau. Mae rhywun yn gorfod dychmygu beth mae'r gynulleidfa yn ei weld. Mae hynny'n wahanol iawn wrth gwrs i'r theatr fel arfer. Mae'r cynllunydd set yn darparu'r cefnlun fel petai. Does na ddim cynllunydd set fel y cyfryw mewn achos theatr safle benodol. Mae hynny yng ngofal y cyfarwyddwr. Nes i dreulio tipyn o amser ar y safle yn Homen y Mur yn dychmygu ble yn union oedd y gynulleidfa yn mynd i wylio'r hyn oedd yn digwydd, o ble oedd yr actorion yn mynd i ddod, ble oedd nhw'n mynd i sefyll, ble oedd nhw'n mynd. Un o'r pethau oedden ni eisiau gwneud efo'r cynhyrchiad oedd chwarae efo'r syniad yma a ddigwyddodd hyn mewn gwirionedd. Ydy hwn yn ddarn o hanes neu ydy hon yn chwedl? Wrth gwrs, pan mae rhywun yn ceisio dychmygu pryd i osod y ddrama blodeuwedd, does na ddim cyfnod penodol yn cynnig ei hun. Yn naturiol falle mae rhywun yn meddwl am y canol oesoedd oherwydd na dyna pryd sgrifennwyd y chwedl mae lawr am y tro cyntaf. Ac felly mae chwedl yn rhywbeth ddi-oes mewn ffordd. Mae chwedl yn bodoli drwy bob cyfnod o hanes. Ond ar adegau gwahanol o ddeud y chwedl, mae'r storiwr wrth gwrs yn dwyn rhywbeth o'i gyfnod o'i bresennol o'i hun. Mi wnaethon ni ddewis gosod y ddrama yn y cyfnod yn dilyn yr ail ryfel byd, y cyfnod pan ddaru Saunders orffen sgwennu'r ddrama, achos bod Saunders yn ôl rhai yn defnyddio blodeuwedd fel symbol efallai hyd yn oed o'r bom niwclear. Ac wrth gwrs, dafliad carreg o safle Homen y Mur, mae atomfa niwclear trawsfynydd. Ac mi oedd hyn i ni falle yn cynnig rhyw haen ychwanegol, rhyw fetafor ychwanegol falle. Un o hanfodion stori blodeuwedd ydy'r syniad yma bod dyn yn defnyddio neu'n troi natur i'w bwrpas ei hun. Mae'r gwydion ddewin yn creu gwraig i llew o flodau'r maes. Hynny ydi, yn defnyddio natur i gyflawni bwrpas dynol.